Good morning, we buy a real Christmas tree. Ayan. Late na kami mag-decorate. Sana may makita kami mura. Ay, pwede. This one, it's high. 200 to 250. Ayan. Daming Christmas tree dito. Ayan. Fresh yan, real. Real Christmas tree. Pero medyo maliit lang ako namin kasi maliit lang space sa bahay. So, pipili tayo ng maliit lang. Sana may mura pa. Nasa 20 lang. 20 euro lang, ganun okay na. Look, oh. This is real. Ang ganda, di ba? First time na mag-Christmas tree ng real. Fresh. Ganyan ko na gagawin. Yeah. Huh? Yeah, it's too wide. We can put it. Maybe they have a... Maybe... Okay. It's wide. Hoi. Wat kost er eens te bladen? Ze waren oorspronkelijk. Kun je hier een stukje afhalen? Nakapili na. Oh ja, en anders nog als het niet Cute. is. First pay. Ja, binnen. Pay. Ik moet nog even wat hebben binnen. Is het erg? Lukt het je alleen? Okay, bayaran na. 20 euro. Talaga ito asawa ko, no? Hindi talaga pipili ng matagalan. Basta, yun na, yun na. Ay, naku. Ito yung mga Christmas tree nila. Hindi nga na fresh. Okay. Ito kami sa Hama. Ano siya ng isang parts. Sa door niya. Ano ka ng door? Door na. Ayan. Asan pa? Ayan, mga Christmas balls. Decorate tayo today or tomorrow. Ayan. 20 euro na lang yung aming Christmas tree. Parang ang liit. Oh. Where are we gonna do? Ayan. First in my life. Real Christmas tree. Kakaroon tayo ng Christmas tree. Ito ang mga presyohan nila dati. Ngayon, 21% na sila. Ayan, dami pa. Pag ano, sale na sale yan or itatapon na yan one day kasi hindi naman na magagamit yan kasi fresh yan, masisira, mabubulok din. Ayan, dito yan sa Hama. Binitbit na ni Daddy. Ang bigat! Yan ang ating Christmas tree. Laki. It's big. Lagay na natin sa loob. Pinaobvious. Our Christmas tree. Fresh and real Christmas tree. Be careful.
Maybe down. Down, down. Ayan, that is the brand. Hoeveel kost het? 10.000. Nee. Nee, zo. Okay, magde-decorate tayo. Nee, wat is de prijs? Sale lang to, anak. You wanna pay? Free? Free? Ayan yung mga pang-decorate. Pag kulang, dagdagan natin. Dami kalat. Lapit na. Okay, be careful. Need to bend it a bit. Ayan na, ating Christmas tree. Wala pang Christmas light. Ating Christmas tree. You don't have more? No, only this.